Nangtum nephan live stream kevang hole punon, recorded video ke-upload hole punon, nang girlfriend nangpaklang tha, nang girlfriend ameng than tha puji. Laso alam arjudak lo komarli. Nangthan-et po ho. Lapu-an nangtum karju kangtung, lapu-an nangtum kelang kangtung pulote. Thalang he komarli, do chat tha he. Non maleng do nangthandet pu tangte nangtum video kelang pajeje si kadrup pule. Lasi views kepelong aphan pado chat nanglang mati di. Nangtum la Jenu Vlogs video kimi ke-upload final chapter Nepei Munpi pu video theklonglo pusi nephan nang-arju pre nangpu pre le di. Hala along kedokok palo, lasi chepaklang longlo. Neli chepaklangji. Seta aphrangsi nelitum mo thandet la. La full story thandet aphi si amen ta nangthanpo. Lasi neta ne girlfriend do. Aphrang college kedun ahut. Alang nephan nangchinghonpik pusi ne kamatha tha. Arnisi arni ke alangphan aposi college ta nangkethondun. Car akimi pen kelang meso kali. Car arlo pen nangsunsi tangka tekanglo. Neta thekdunlong. Lapu-an atangka ke-ong ke car EMI si kepathon dam toibon pu. Seta arjulo lake pocket money lo. Lapu-an atangka ke-ong aphan pocket money pu arjulonglok pen ke ne tangka abang konane chepatui si theklongledet si do. Lapen hala nelong kedo atangka aphan abang ke ne mouth money pusi kachipupu. Athe sika kevet arpum ke ingho arlo ta ing-om het un. Lapusi dobom dambomlo. Non an abang ke final year along an nanglelo. College tour aporlo, seta alang kedunji aning hanghe. Ne abang ke tangka kave si kedunde. College tour abang irui apharman si kedamji. Pura dak professor lecturer atum anta dun-etji. Laso apor ahut ke college ta vacation lo. Amatsi ne pulo. Itum ta konane juidam rong nangbo pu. Arlo selek kroi seta lahai alam a-boyfriend abang masap ta aning hanghe. Lapuson dambom dambomsi arnisi arloso nephan nangpulo. Nang nephan adam asar-et ta lapuson le nangchinghonver today pu. Amat ne thakdunlo, chok. Amatsi puthot arni dungvangsi alang nangpulo. Atumi ne nangkipu alam lake ne adam asar a-card lo ho. सारी उम्र मैं जो कर्जा बढ़िया रे। Halabangso a-break up pen ajoine ne penang an ining aduk dolo. Laso ning aduk kedo pen kachepajokji aphan ne nijirpo apok-et aphan anta chethan haihe. Athe alang break up ahut ke ne si kepadokdun. Ning chepa-oiri, ekai along arloso kevang ke bus atenglo. Ihum le phodunde ta mo ahum kaprek vanglang. Jongsi lapuson alam chethanlote nangkangton chotji ke aphi alamlo. Nangkitur nangkedongpo. Amatsi laso ning ke-oi pen ajok arnisi arni ajo apor Dongka Daily Bazar street light arum along ne ingnilo. Lapen apor ta dohoilo. Amat inut ningkan 35-40 anbak arta doji. Nedung an vangsi nang-arjulo. Chonghoisi nangke an ajo kangting an apor ke-ong thangdet le ladak do are. Aban ne thakdunlo, hem le dam ta ne piso le kedo abang kali ke. Amat amonit aning oijin si nangthaklo. Ne ke ne piso dolo. Seta ne piso tam karju un-e si hong vangjuilo. Amatsi ason ason alam chethanbom amatsi nephan nangjuidam rongnon pu nangpinkhatlo. Amatsi ne kejuidamji aphan dam ta damlo, kedam ta ha Diphu. Lapen anpar abang ke mo next part along chethan thunang. Choklo dei anpar ke, non present alam chethanlo nang. Ne inut arloso aphan I love you pu kipudun tangdo. Seta halaso arloso a-boyfriend abang aning thihak. Langtha. Anke inut amonit do, YouTuber amonit lake. I love you. I love you too. Nanghem atovar along an ne vangvekji. Nangphan nangtheklongvek nangji. Jonghedet sitame nangphan nanghuponvekji. Hem kangsam le ne chethap nang sitame. Wah, wah. Sadhguru. Sadhguru. Nang ke ne favorite aphansi I love you kipu. Kopi ako kipu ta? Ne nanghem atovar vangvekji, arudedet sitame nangphan nanghuponji, hem kangsam le chethapdetji. Pu ha. Chethap mo hem kangsam ta. Chethap mo. Nang nephan nang roast pikpik, nang nephan nang paplop pikpik, nang YouTube a-video along. Ne thang problem ave anta, nang ne favorite aphansi anta nang ka-propose. I will not tolerate this, bro. I will not tolerate this. You have and you have to and you must tolerate, bro, because she is your TP. Maybe nang si nangpakleng lang bon ta. Sadhguru, nang arju mekha no. Ejangpi nangphan ke chepropose ri teko. Theklonglok the ho, ne bang kereng he. Nang mek bop dai. This is a 16 inch ka bicep, bro. First things, this is not bicep. It's called bicep. Hala nang 16 inch a bicep ke la niri chimun jong an tame ho. Athe Laso ri chimun pen ke ne ajo vangsi monit kepathi. Lata BGMI kepathu alo. Chokpo dei, pini apharman ta. Oh, girlfriend. Girlfriend, girlfriend, girlfriend. I don't like it. I avoid. But girls like me, I can't avoid. Ne barasa bepi aphan ning dokpik. Sita Lily Rongpharpi aphansi kenangji. Lasi ne nangphan ning dok jonghe sita nangjirpi aphansi kenangji. Lapen jongsi nangle nangdo bor-idet pulo tangte nangjirpi aphan ehem chehangdetji. Lata nangbang kave aphi. Girlfriend. Dei, girlfriend pu abang ke mo lahai malom malom konen ne chon pe bor por klang pe chon pe chon pu. Non ako abang ke dak ining arlo si dokok lang ke ho. I hope it's enough for today.